Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè sami-sami kita muliakan para habaib, wabil khusus Al-Habib Alwi Al-Baiti, Al-Habib Abdullah Al-Khirid, tor sadhâjâ habib-habib sè laèn, sè malar moghâ beliau-beliau terrosa sehat, tor èparèngè barokah omor. Sè abdhina amolja'aghi para masyayikh, wabil khusus undangan kita, Kiai Muhammad Khalil Yasin At-Turjani Al-Bangkalani Al-Hindi, sè malar moghâ beliau terrosa sehat, panjang umur, bân malar moghâ beliau trè-santrèna to-potona dhâddhiyâ orèng sè molja tor barokah. Sè molja Kiai Ahmad Junaidi, tor sadhâjâ kiai sè laèn, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum. Yang terhormat para pejabat pemerintah, wabil khusus Bapak Kepala Desa Bellu Ares nèka. Sè para' èdukana sareng Kè Kholil Yasin. Sè molja jhughân para aparatur dhisa Bellu Ares, sadhâjâ anggota majelis sholawat, èngghi. Sè malar moghâ terrosa istiqamah, ajhâlânnaghi sholawat, bân koloma otabâ jam'iyana tetap berlanjut. Sè seppo sèdhâ malar moghâ èterrossaghi bân to-potona. Sè molja sadhâjâ anggota Jamsil bân sadhâjâ ketua-ketua kelompok Jamsil, tor jhughân ketuaèpon. Sadhâjâ para rabu hadirin hadirat, para pecinta Nabi, para pecinta Rasul, rahimakumullah wa as'adakumullah. Sobung sè palèng parjhughâ mangawali tugas abdhina è malem mangkèn kaangghuy sakonè' aparèng bhâbhurughân angèng talaffuz alhamdulillahi rabbil alamin. Attas sadhâjâna nè'mat sè èparèngaghi sareng ajunanèpon Allah, kong-langkong malem mangkèn Allah masettong atè kaulâ bân ajunan. Sè asal atè ka'dinto qulubuna syatta, atè kènto bercerai-berai, ta' ètemmo karo'na. Bâdâ sè mèkkèr dhâghângan, bâdâ sè mèkkèr ana', Bâdâ sè mèkkèr bank. Mekar. Bank osèr. Jhughân mèkkèrè bhâlâ tatangghâ sè abâ' ako-lako lan ros-loros ta' lem nemmo bhendher. Sè malolo mèkkèr abâ' ka'dinto setroma akor ana' poto. Sè mèkkèr kadhi ponapa biayana ana' poto. Pas ghi' mèkkèr napa sè èkasangowa abâ' nalèkana ngadhep ka Allah, samangkèn èpapolong sareng Allah. Kaulâ cè' bhungana. Majlis shalawat ka'dinto para rabu bisa masettong ommat salapangan kadhi ka'dinto. Korang langkong mon dhâbuna panitia ghi' bhuru bundhu'na 5.000. Ta' cokop. Ta' langkong, nèka bânnè salana panitia, salana sè entar bânnya' ghâllu. Dhâddhi majlis shalawat Nurul Yaqin ka'dinto para rabu bisa makompol ajunan ka'dinto adalah sebuah peristiwa luar biasa. Aponapa para tarètan, mon tasè' ka'dinto jhâ' sakèng dhâri ilmu pengetahuan, tasè' ka'dinto ghi' bisa èbhek-tebbhek bârâmpa kadalaman. Tapi siapa yang bisa mereka-reka berapa kalat kedalaman hati kita? Atè panèka para rabu ca'na pangara. Èabâssaghi cora' atèna akompol bâdâ è lapangan. Nèka bisa jhit-ngejjhit temmo bâdâ è Malaysia. Jhit-ngejjhit temmo bâdâ è Singapura, jhit-ngejjhit temmo bâdâ è Roma, macem-macem. Tidak bisa kita menebak. Sedangkan tempat di mana Allah melihat, di mana Allah ngontrol, ka'dinto para rabu bânnè mowa kaulâ bân ajunan, tapè atè kaulâ bân ajunan. Mangkana bâdâ ulama sè adhâbu, pèrengngaghi. Manossa nèka èangghep ghântheng bân raddhin, saparona bâdâ è lèsanna, saparona bâdâ è akalla. Dhâddhi saparo kalè duwâ' berarti buru sèttong. Saparo bâdâ è lèsanna, saparo bâdâ è akalla. Loh, mowa kadhi ponapa? Mowa ka'dinto mènangka ghilaf. Apa ghilaf? Sampul. Napa sampul? Kolè'en buku. Kolè' nèka kennèng tè-ghântè. Buktèna sampèyan, alès dhâr-bhendhâr èbuwâng. Alès dhâr-bhendhâr èbuwâng. Ma' dhâddhi kapotosanna rèng lakè' para rabu sè ta' èkèdingngaghi jhâ' ri'-berri'na Allah èbuwâng. Bhendher? Èbuwâng, èpatadâ', èpakonyong, pas èghâbâyyaghi sè anyar. Ka'dinto sadhâjâna para rabu namong ghilaf. Apa ghilaf itu? Sampul. Dhâddhi namong bungkos. Dah, bungkos kènto ta' èoladhi bân Allah. Tapè sè èoladhi adalah lubbuna ay qalbuna. Atè kaulâ bân ajunan. Ala inna fil jasadi mudghah. Perhatikan bahwa dalam tubuh manusia ka'dinto bâdâ segumpal daging. Dhâddhi bâdâ segumpal daging. Idza saluhat saluhal jasadu kullu. Bilâ segumpal daging ka'dinto bhâghus, bhâghus kabbhi, Pak, kalakowanna. Wa idza fasadat fasadal jasadu kullu. Bilâ rosak, rosak, Pak, kabbhi. Mangkana ka'dinto sè èkoca' atè ka'dinto bânnè ala dokter. Mon atè ala dokter, ghuru bânnè atè, liver. Mangkana orèng pas èkoca' andi' panyakèt liver, ghuru ala dokter berarti andi' panyakèt atè. Mon ca'na orèng Madhurâ, orèng Songenneppan pas èkoca' panyakèt konèng. Karena mata ka'dinto konèng. Mon lambâ' ghulâ ghi' kènè', ghi' Kè Kholil Yasin tadâ'. Bâjâ nèka ghi' omor 17 ma' la pola. 17. Hah? Èngghi. Oh, iyâ, Din, nah. Ka'dinto para rabu mènabi dhimèn dân kaulâ ghi' enga'. Mon terro nambhâ'âna panyakèt konèng ka'dinto, ghedhâng emmas bân toma. Èmot ajunan seppo-seppo. Toma, toma. Paèpamaso' ghedhâng konèng, paèontal. Nèka tambhâna liver. Mangkèn nyarè toma ta' nemmo. Karna lambâ' kalambhina orèng kan bân-sarombân tombu toma. Mon samangkèn jhâ' din-dhâddhin kadhâ' panèka, dhâng-ghedhâng panèka kalambhina. Terutama binè'an, masya Allah, kajâ' sa-salèn malolo. Mowana ghun pèkkon. Bân bâdâ, bâi, cè' ko' dâlla apal. Dâlla pangajiân la nèka malolo mowana. La ta' bâ-obâ sakalè. Kèng ghun napana? Kalambhina obâ. Seragamma, kèng ghulâ pagghun, jhât. Ghulâ jhât bhunga sampèyan, terutama Jamsil panèka bâdâ seragam bhunga. Sajân ghulâ ghâruwa bhunga, anapa? Malè ta' taporop bi' keppa. Karna kobâtèr para rabu, terutama seppo-seppo ta' tao ka plat nomer nèka. Mè' kor la bâdâ pickup ongghâ. Ta' tao jhâ' pickup sapa. Orèng-orèng ampon tanpa ongghâ ka topotè, iyâ pajhâu kan. Pojhur bâdâ seragam, bâ èabâs. Èabâs namana? Kodhungnga. Enjâ' rè ta' padâ bân tang kodhung. Èngghi kan? Wis. Enten, tenang ghulâ nèka ghâbây anu nèka, ghulâ aghâbâyâ jhâlân. Marèn malèlè bulldozer bân sèttongnga nèka. Nèka pompong ghi' kowatan bân ghulâ, ghulâ la towa. Ghulâ la 50. Omor 50 ampon. Ulang taon ghulâ. Marè pon. Beliau ghi', duh, kok, duh. 17. Ghi' 36 beliau omorra. Ghi' ngodâ nèka jhâ' nambâna polè ghi' bisa kèng tako'an. Iyâ, arapa jhâ' mangkèn ko' tako'an kèya? Kan kèng padâ tako'an kan ngabâlâ. Nèka lagghu' nèka YouTube la kalowar la èabâs bân nè-binè. Wis ampon, nè. Wis, lanjut, ghi. Dhâddhi ka'dinto bânnè liver-liver, bânnè liver kassa'. Atè nèka sampè' samangkèn ta' èpangghi, bhunten. Jhâ' è kamma kennengnganna. È kamma. Iyâ, jhâreng, jhâ' la ta' èpangghi, kok paghi' jâwâb. Ta' èpangghi. Lah, ka'dinto mènabi bhâghus, bhâghus kalakowanna. Dhâddhi maèn atè kaulâ bân ajunan. Lo, ka'dinto para rabu, mènabi abâ' ka'dinto lebur adzikir, pas sampè' nyerrep ka atè, sampè' tembus, ka'dinto maka medan kita, frekuensi kita sudah berbeda dengan frekuensi-frekuensi yang biasa-biasa. Kaulâ andi' carèta sakonè'. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dhimèn kaulâ sakanca'an nèka pernah neliti. Neliti pasèra? Neliti orèng sè wafat tapè ta' ambu ècabisi orèng. Can kaulâ ma' bisa. Sè cè' masona akal ka dân kaulâ ponapa? Bhuju' sè ta' ètemmo nyamana, iyâ holèn sampè' abu-èbu orèng. Ma' bisa rèya. Jhâ' rèng-orèng sè kadhâng sè èkennal, masya Allah, para rabu. Sè tahlil kana nèng sakonè', kadhâng na' potona kana ta' enga'. Mon rebbhu'ân sangkol èngghi. Èngghi napa bhunten? Lah ka'dinto para rabu ma' pas sampè' bhuju'na, lè. Bhuju' sè èbâsaghi, parèksanè ka Kè Kholil Yasin, sè malolo konjhângan ka bhuju', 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 bhuju'. Kadhâng nyaman nè, nèyanè kadhâng. So ta' maso' akal. So ta' maso' akal, nyamana nèyanè kadhâng. Tapè aponapa ma' bânnya' sè hadir? Napa kèng keramat Kè Kholil Yasin? Napa kèng keramat Musleh? Bânnè. Jhâ' pas bânnè bân konjhângan kaulâ bân Kè Kholil Yasin nè ta' pas bânnya' kadhâng nèka malolo. Bâdâ sè sakonè', ta' èngghi, Kè? Bâ, iyâ, iyâ, ghellâ' ra. Jhâ' rèng empèyan nèko la tao ka tojjhuna. Èpakabin nga' nèka bânnè dâ' remma. Kèng terro èpapolonga. Iyâ, mangkèn kan la polong. Marèn Kè Kholil Yasin apidato, pagghun atolè ka ghulâ. Ghulâ ajâwâb, "Èngghi." Iyâ, jhâ' rèng sakèng padâ-padâ ghu' mik kan padâ ta' nyaman. Padâ remma, kèra kan Syukur bân Yuda kok. Wes, lanjut, Ki. Dhâddhi panjhennengngan nèka mangkèn nèka, sadhâjâ sè hadir, pon. Ma' ta' asokkor nè, jhâ' atèna mangkèn mennang. Mennang ka napsona. Mennang ka napsona mangkèn nèka, atèna panjhennengngan nèka mennang ka napsona. Jhâ' sakèng napsona mennang, ta' kèra kakanton. Arapa? Ta' ngontar ka Dermolen. Bâdâ nompa' pur-seppuran. Bâdâ nompa' Dermolen salèng lèng-lèng dâ' iyâ rowa. Otabâ nèngghu anu rowa, tongèdhân rowa. Sepeda motor sè alèng-lèng sè nèka, kok. Lèma tandhâan bâsa. Sampèyan nèka mangkèn atèna mennang dâri napsona. Mangkana orèng sukses itu siapa? Orèng sè bisa mengendalikan hawa napsona. Qad aflaha man tazakka, qad aflaha man zakkaha. Kènto. Mon sampè' nèka bi' sampèyan èbersè'èn, mon sampè' kènto pas cemerlang. Ghâlânon nè, ghâlânon. Ka'dinto para rabu tembus. Musleh nè mangkèn ngabâs ka panèka. Bârâ' nèka kamma kè? Wah, bârâ'. Tako' sala kè. Ta' posang. Bhunten, sip. Dhâddhi Kè Kholil Yasin ta' posang. Mon ghulâ ta' patè pelengngen, mon ghun posang. Sè pentèng ta' posang tas bâbâ. Ghulâ yâ tah mèyan è bâbâ. Berarti enga' ghâreng sabhârâng. Makè ghulâ pas enga' ghâreng sabhârâng. Dhâddhi nèka para rabu, nèka tembus, nèka matana Musleh. Panèngalè Kè Kholil Yasin, matana Musleh. Nèka ghulâ ngabâs nèka, Pak. Nèka pola ta' peddhâng nèka. Kèng ghulâ bâdâ nyep-ngrenyep nèka, nèka ghulâ. Tao saporana, la pas cèta. Ta' peddhâng. Nèka mon mata. Tapè mènabi atè para rabu ka'dinto pas tembus, dâpa' man-ka'emman nèka, tembus nèka. Nèka sudah melewati batas dan ruang, ruang dan waktu. Mangkana mon ghun buta mata, tapè atèna ta' buta, ka'dinto bisa dhâddhi wali, bisa hafal Qur'an, bisa dhâddhi orèng sè luar biasa. Tapè mata ka'dinto mènabi nèka mella' panèka. Tapè atèna sè buta, rop-taporop nè. Rop-taporop. Sandalla dinorèng sè kala. Sè buta, sandalla dhibi' sè èngghi, kan? Sè buta cè' taona ka'emma binèna bân binèna orèng. Sè mella'. Maka dalam Al-Quran kan jelas itu, "Fa innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubul lati fis sudur." Ajâriyâ sè buta bânnè matana, atèna sè buta. Lah, mon kaulâ bân sampèyan atèna kaènto tèra' para rabu, sampè' è dhâlem kaènto aèssè ismudzat. Allah, Allah, Allah. Terros santa' panèka, Allah, Allah, Allah. Syekh Haram bin Hayyan bâ adhâbu, "Ma aqbala abdun ilallahi ta'ala biqalbihi illa aqbalallahu biqulubi ahlil imani ilaihi hatta yarzuqahu mahabbatahum wa mawaddatahum." Ta' ngadhep atèna sèttong-sèttong kabulâ. Bilâ ngadhep ka Allah, kaènto orèng sè beriman kabbhi èpangadhep ka orèng panèka, pas èpalebur ka orèng panèka. Nèka pas sampè' èkacintaè bân orèng. Dhâddhi, orèng ècintaè orèng, orèng èkakerrongè orèng, nèka para rabu mon ghun sabâb dhunnya, sabâb jabatan, ta' abit. Ta' abit. Karna orèng soghi kaènto ta' kèra soghi terros. Dhâddhi pejabat ta' kèra dhâddhi pejabat terros. Tapè mènabi kaulâ bân sampèyan itu mangkat kèng karna noccer atèna, asambhung bân ajunanèpon Allah, selamanya ka'dinto sè ècintaè, sampè' sobung omor pagghun ghi' cabisi orèng. Ikuti, ikuti keterangan berikut ini. Memar neng-neng. Nèka sampèyan nèka. Talon sè bâdâ nèka, tegghâl sè bâdâ panèka. Nèka usaha sokkorè sè rèsa andi'. Anapa? Nèka tempatè bhâghus, nèka bâdâ lampet bhâghus. Gara-gara lampet pas dhâddhi molja, makè ta' molja. Napa? Ghunong. Ghunong nèka napa sih? Bhidhâna ghunong man-ka'emman, padâ bâtona. Tapè anapa ma' Jabal Nur ma' èentarè orèng? Anapa Jabal Tsur ma' èentarè orèng? Anapa Jabal Uhud? Anapa ma' èentarè orèng? Karna bâdâ lampet. Lampet pasèra? Lampetta Nabiyuna wa Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aditto. Nabi Muhammad pernah alèngghi bâdâ è Madinah, mukim bâdâ è Madinah 10 taon. Bâdâ lampetta Nabi Muhammad 10 taon bâdâ è Madinah, samangkèn barokana ta' ambu ampon 1400 taon. Sè èampongè malolo, ghâjâ' orèng umroh malolo ka'dissa'. Ngaterrè ta' rèng ghun terro ngamponga barokana lampet panèka. Allahu Akbar. Sèngghâ bârâ' rabu ghârâ-ghârâ lampet aobâ. Oladhi sampèyan pesantren-pesantren sè bâdâ, ka'issa' asal tempat berrit, lho, Pak. Malarat pesantren nèka sè ta' berrit asal. Bânnya' jinna, bahkan bekkas tempat ta' ghenna ghâruwa. Ghârâ-ghârâ pesantren, ètempatè sujud, ètempatè ngajhi Qur'an, ètempatè ngajhi kètab, sè kèyaèna ka'ènto awirid, adzikir, atapa, akhèr pas rajâ. Sè asal ka'dinto adâ' rèng entar, wah, bânnya' rèng entar. Lampet. Mangkana panjhennengngan ghârâ-ghârâ lampet ka'ènto soro apolong bân orèng-orèng lampet orèng sè ghus-bhâghus. Sampè' duwâ, duwâ nèka. Ma' dhâddhi ghi' odi', sampè' matè terro apolong bân rèng ghus-bhâghus. Pet-lampet rèng bhâghus. "Tawaffani muslima wa alhiqni bis shalihin." Pamatèyaghi abdhina Islam bân pakompollaghi abdhina patatemmowaghi bân orèng-orèng saleh. Bânnè musleh, saleh. Mon soleh nèka kalakowanna, mon musleh rè orèngnga. Arèya. Musleh belum tentu soleh. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka bârâ' rabu. Mangkana bâdâ rèng-orèng dhâng-kadhâng bârâ' rabu ta' kasokan ghârâ-ghârâ è tempat sekitar ka'ènto bâdâ tempat orèng-orèng ta' patè saè. Nèka pinda. Padahal romana mapan, la ko' pinda, ko' ta' bâbâ jâ. Apa nama? Tetangga ka'ènto berpengaruh. Molaè ghellâ' panjhennengngan maca sholawat, molaè ghellâ' maca ca-bacaan rèng-sabhârâng, panjhennengngan asal sengka, pas noro' akebbi' bibirra. Ghârâ-ghârâ napa? Ghârâ-ghârâ frekuensi panèka bersatu. Polana molaè ghellâ' tojjhuna sèttong. Napa? Terro ngajhiyâ. Mon ghun terro ngataowana orèng la segghut. È YouTube èngghi dâlâ lesso. È TikTok la kalowar mon èngghi. La nèka mon ghun orèng ghilâ rèya apa? Jhâ' dâ' sè ghântheng nè. Ghulâ ta' ghântheng, nèka ta' ghântheng, tèngghi kèya. Ghântheng èkowa. Alhamdulillah. Iyâ, mayu. Iyâ, mayu, toro'aghi kaghânthengnga sakalè. Jhân pangara terro marendhâ'â rè kan. Siah. Iyâ, jhâ' la ngako, iyâ, mayu. Èngghi. Kè Kholil Yasin la ngako jhâ' ghântheng. Èngghi Kè Kholil Yasin ghântheng. Ghi ghulâ pendhânan. Allah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Bâdâ. Nèka ta' nèng bit-abit polana kaduwâ. Maneng, nang. Pèrèngaghi, pèrèng, èngkèn, itu. Kaulâ yakin, termasuk Kè Junaidi, termasuk sè andi' majelis sholawat nèka Nurul Yakin, termasuk Kè Kholil Yasin. Ta' rèngkèng barokah lampet nèka. Lampetta sirra rèng seppo, lampetta sirra ghuru. Mon tadâ' lampet dâri beliau-beliau ka'emma abâ', Ka'? Jhâ' mon nyarè sè alèman bânnya'. Nyarè sè ghântengan bânnya'. Nyarè sè bhughâ'ân bânnya'. Coba apa? Èonjhâng bân orèng. Kèng sirra rèng seppo. Sirra ghuru. Mon tadâ' barokana rèng seppo, tadâ' barokana ghuru, ta' kèra dhâddhi Musleh, ta' kèra dhâddhi Kè Kholil Yasin. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ mator enga' panèka para rabu, ini semata-mata hanya diingin, mari kita buat pembelajaran sopajâ panjhennengngan na' poton ka'dinto dhâddhi rèng saè, yu' molaè mangkèn aghâbây kasaèan pong-pong ghi' odi'. Yu' aghâbây kasaèan pong-pong ghi' odi'. Nga' sampèyan ro'-noro' Jamsil panèka, bârâ' tèmor, dâjâ lao', salama ta' mosèm ojhân. Mon mosèm ojhân kan libur. Iyâ, apo-kopo. Makè bur-lebur sampèyan jhât po-kopo. Iyâ. Aca-becca ghuru. Kaulâ, endu', neng, neng. Aca-becca nèka kaulâ bân sampèyan apa kan libur. Lah, mangkèn sampèyan lessona, jhâ' rèng nèka bânnè sehat kabbhi. To'-to'o ngonjhur. Bâdâ sè melkot kanan kiri, la ta' lem bhender molaè ghellâ'. Ampon tèkal. Jhâ' obâ, jhâ' obâ, apa biyasa. Iyâ, jhâ' obâ, Bu. Wes, jhâ' obâ. Nèka jhâ' obâ, apa biyasa. Nèka kan bâdâ sè ollèna maksa. Betul? Maksana panjhennengngan nèka ghu'-lagghu' buwâna èrassa'aghi bân na' poto. Zara'a aba'una fa akalna, wa nazra'u liya'kula abna'una. Rèng seppo kaulâ bân ajunan la marè namen, kita sè ngakan mangkèn. Mangkèn korè kaulâ bân sampèyan namen, na' poto lè padâ ngakan ghu'-lagghu'. Mon masalah padi nèng juwâl nèng, bâdâ bellina. Mon masalah nèka bâdâ bellina. Tapè mon urusan sir rahasia, kamoljâ'ân kènto, èbelliyâ ka'emma. Tèngghâl ajunan mangkèn makè mellas. Lè ta' èkoca' orèng bânnè orang besar. Èkoca' orèng, orèng bâbâ. Dhâbuna Kè Sattar, rèng ba-ba-ba. Kè Sattar kaulâ ghi' jhâ' enga' lambâ'. Ba-bâ'ânè orèng ba-ba-ba. Kaulâ nèka sareng Kè Kholil Yasin nèka asli orèng ba-ba-ba. Kè mon nèng ghun rè nasab tènggiyân Kè Kholil Yasin, India nèka. Jhâ' rèng dhâbuna dhibi', Mas Arif, ya bâdâ orèng ya. Kaulâ ponakanna Shah Rukh Khan, Salman Khan, kan sanèka dhâbuna. Jhâu, kan? Jhâ' nya-tanya'an, jhâu, kan sanèka. Jhâu. Lah nè, kita nè orèng ba-ba-ba bânnè potona kèyaè. Muslim bânnè potona kèyaè, Kè Kholil Yasin bânnè potona kèyaè. Seperti ini, nèka barokana bângaseppo. Bângaseppo. Mangkana sampèyan jangan putus asa, tèngghâl sampèyan makè ollè orèng ba-ba-ba. Pamondhuk kènto bâdâ Kè Toifur, pamondhuk. Beliau allamah, banyak karya kètab, pamondhuk. Mondhuk è ka'dinto pesantren ghâllu-ghâllu, èyatorè. Pondhukan èyatorè. Pangoca' sampèyan, "Huh, kaulâ rèng biyasa, Kè, pamondhukan." Bâ, ta' osa kèr-mèkkèr. Dibârin, Banyuanyar. Pondok Pesantren Darul Ulum, Banyuanyar. Dâri pottrana orèng sabiyasa, ternyata pas ngennèng lomba tahfidz Quran nèng è Mekka. Sala lombana bâdâ è Masjidil Haram. Al Ustadz Farhan nomer tello' sadhunnya bânnè sè Sumenep. Ala pola sampèyan. Sadhunnya. Oh. Nomer tello'. Ollè 120.000 riyal ngara manabi ta' kalèp. Bânnya', iyâ. Pangoca' sampèyan, "Oh, ghi' rajâ'ân ollèna bhâko." Laèn, Bu. Laèn. Èdingngaghi. Sampèyan nemmen bhâko ollè 3 juta. Ompama, ngala' sakènè' bhâi pon. Sampèyan ngennèng lomba maca kètab otabâ maos Qur'an, pas ollè 3 juta. Jhâu kè nilai ya, kè? Jhâu. Jhâu, ta' bisa. Ta' bisa. Anapa para rabu? Pèssè sè ghânèka bisa èkennèng kabelli samennit lobâr. Tapè arghâna èarghâi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala bân maro'om ka rèng seppo. Bhender? Maro'om ka rèng seppo. Akhèrra rèng seppo ka'dinto para rabu noro' ro'om. Nèka terus terang, akadhi samangkèn ka'dinto. Nama bân beliau bân ummin beliau. Nèka ter hadir orèngnga. Ghulâ ri-bâri' èonjhâng pangajiân nèng daerah Rubaru. Enga' sampèyan. Nèka YouTuber segghut noro'. Pas haul ta' gung-tanggung, haul bhuju' sadhunnya. Ta' katomanè. Sadhunnya. Bânnè ghun sè bellu' arè, sadhunnya. Ghulâ sè kagetton nèka mompong bâdâ orèng nèka. Mompong bâdâ orèng. Ghulâ toju' ghi, toju' sanèka. Nèng è tuan rumah. Badri, compo'na Badri. Toju'. È tiyang nèka ta' rèng pas bâdâ tolèsanna asmana ummina nèka. Wallah. Bâdâ tolèsanna. Nyai Rahmati. Ummina nèka asmana Rahmati. Nyai Rahmati. Ibu Kiai Haji, Ibu Kiai Muhammad Khalil Yasin. Dhâddhi ètahlillaghi. Rèng Rubaru, kè. Kiai Khalil Yasin rèng dimma jhâ' durjân. Rèng Bhângkalan. Jhâlânna tol. Coba, èngghi ghâllu. Masa' empèyan ta' terro tèngghi? Gara-gara ana' poto, sampèyan nèka sampè' ètahlillaghi, èman-ka'emman. Nèka coba, ya Allah, can ghulâ, rèng ru-bâru nahlillaghi Ummi nèka Kholil Yasin. Alhamdulillah. Nèka nyaman napa parara, Bu? Sampèyan ta' osa pas ngoca' sanèka, "Engko' rè terro maro'oma rèng seppo, engko' terro maro'oma rèng seppo." Itu buktikan. Buktikan kalabân napa? Tèngka ghulâ bân sampèyan. Mon tèngka ghulâ bân sampèyan mapan, èlmo ghulâ bân sampèyan mapan, ta' osa, bhunten, ta' osa ngabâlâ. Berarti sampèyan ampon maro'om ka rèng seppona. Sami jhughân, sampèyan pas ngoca', "Engko' ajâgâ'âna mabhâghus tang ghuru, engko' ajâgâ'âna mabhâghus tang ghuru." Ta' osa kabânta. La jâgâ tèngkana, padhâddhi manossa sè bermanfaat kaangghuy rèng laèn, nyamana pasantrèn, sè sampèyan lambâ' mondhuk bân ru-ghuruna. Ro'om, Bah. Ro'om. Sajâèpon ghuru dân kaulâ, Kiai Haji Muhammad Zuhri Zaini Paiton, kalian itu adalah duta-duta pesantren, wahai para santri. Kalian itu adalah duta-duta pesantren. Anapa ma' èkoca' duta-duta pesantren? Karena kalian bila pulang ke masyarakat dan kalian bisa bermanfaat di masyarakat, berarti secara tidak langsung kalian sudah mengharumkan nama pondok pesantren. Terakhir. Nah. Lah, sakonè', Bang. Padâ alpo'en rè, la. Nang, nang, nang. Bella, nang, nang. Sè ngodâ'ân dâggi' bâk lanjhângan. Enjâ', ko' ta' molèya, wa ghunèng, nang. Biyasana nèka, mon ghulâ dâteng, Kè Kholil Yasin biyasana ghubâr. Kè Kholil Yasin rabu, ghulâ molè biyasa. Mon sè tè molè bherri' korsè dâ' iyâ. Molèya dâ' emma. Ya, osa iko mantan nèka dâri. Masa' pas mantan lakèn molèya. Waduh. Rowet, ya. Ma' bocor ajasan, kan mon mantan lakè ajasan. Aduh, mantan binèn. Arè nyaman jeruk, minum jeruk, rè nyaman. Allah, dayang-dayang apa kalebu? Wis. Marè neng-neng. Anèka nga' mangkèn. Ta' pèng barokana èlmo bân barokana molotan ta' èghi. Pas bitong, bârâmpa bighi' lampuna rèya. Huru. Jhâ' ater-ter-ter ngaro. Nèka ta' rèngghing peddhâng para rabu. Gara-gara èlmo, gara-gara abâ' nèmpèl ka manusia yang sangat mulia, nèka mangkèn. Terro ka pulang pon noro'. Tèngghu mon molotan, ghâjâ' wâ'-buwâ'ân, masyaallah, buwâ apa sè ta' kalowar, ah? Aduh. Kèng sènga', sènga', sènga'. Makè bâdâ wâ'-buwâna mon parappa'na marhabâna jhâ' pas tapangèn. Pas èlang marhabâna. Pas bâdâ dhâng-kadhâng pas jhâjhân. Ètong-ghentong. Ya Nabi. Bâdâ-bâdâ ènggi. La arapa. Kala' dhâggi'ân. Nah, ya, pagghun ghighir, torot, sè pentèng la marè ngabâlâ. Mangkana, ghulâ bân sampèyan nga' mangkèn, masyaallah. Papolong nèka, murni mangkèn nèka pangajiân. Ghâjâ' èsep. Ghâjâ' ta' aghuli sakalè. Padahal è budi dhu ta' ngataowè apa, jâ'. Aduh. Jâ' kennengnganna la ta' loros. È bâbâ bâdâ bâbân tabun, wa. Ghuru palèng sè adâ' aghellâ' pa è budi apa can kennengnga. Bâdâ layar. Wih, bâdâ. Si, oh, canggih dâ' iyâ dinna'. Oh, ghenna' mon yar-layar. Alhamdulillah, layar tancap, rè. Arè sè koca' lambâ' ghulâ ghi' kènè' misbar, ro. Gerimis bubar. Bilâ la ojhân molè kabbhi, Pak. Gerimis bubar. Tèngghi. Ampon, la marè cerrangngaghi bân ghulâ. Karè ngala', karè empèyan mangkèn. È bâdâ remma'a, engko' rè ka depan enga' apa? Tang ana' rè bâdâ remma. Dâ' polè, torè. Papè'-nalpè' ka kalakowan bhâghus. Papè'-nalpè' ka orèng sè ghus-bhâghus. Karna mon ngambuwâghi nèng dhibi' la ta' bisa. Malarat, Nèng, malarat, Nèng. Maksiat dâ' mangkèn nèka kalowar kabbhi, bânnè ghun maksiat mangkèn sè kalowar, mangkèn bu' siat kalowar. Bânnè ghun emma', embu'. Bu' siat kalowar. Heeh. Siat, bu' siat. Sè can istilana dân ghulâ, mon rèng wali lambâ' nèka, orèng walina Allah kènto mon lambâ' nèka peddhâng. Maksiat dhâddhi ta' patè peddhâng, dân. Orèng alako maksiat lambâ' dus-todus, kè mon walina Allah paddhâng. Jhâ' rèng ghi' odi' lambâ' dhika èduding, mon. Kèyaè ro wali, ko. Kan ènggi, kè? Kè Hamid Pasuruan, kèyaè ro wali. Ghi' odi' padâ. Kan ènggi, kè? Jhâ' rèng, lha mon mangkèn jhâ' rèng malarat sè ro wali ro tako'. Kèng mon maksiat, do, paddhâng mangkèn. Dhu ta' paddhâng, jhâ' alako maksiat èrekam. Jhâ' omma ta' tao. Padâ segghut-nègghut. Lah, jârèya towat jârèya. Huh. Jhâ' rèng dhâddhâng bâ'-abâ'ân ta' nyongngo' èkèrèm bi' na'-kana'. Ya apa ma' imma jâ' ongghuwân. Nèka bânnè jâgâ image. Bâ'-abâ'ân è padâ rajâ dhusa mangkèn panèka. Jhâ' ghân kalowar, kalowar bhâi, Ka', kalowar, kalowar. Entar ka pasar, abâ' marè abhâjâng, abâ' marè awirid, entar ka pasar. Dârâng sabârâng, bâdâ ta' kodhungan, bâdâ sè ghun pèra' ghun dâ' iyâ rowa. Allah, can ghulâ bâdâ marè kana'. Nonduwâ malolo tabra'an. Dâ' nèka langsung bâdâ, duh. Setrum ghi' santa. Duh, ghânèka rèpot mangkèn, ya, rèpot. Mon lambâ', ya Allah, jhâ' rèng jhât lalakowan mon lambâ'. Maksiat ta' patè bâdâ. Ghulâ mon ghi' kènè', kènè'. Nèka mon sè nèngghu ghun-tèghun, ghuru sanèngghu bioskop mon lambâ'. Bioskop nèka mon lambâ' osa entar ka kottha. Lambâ'. Film dâ' polè, gitar tua. Majâdin nèka. Rhoma Irama. Kan majâdin, kan. Apa? Lu marèn tarèng yocol, la. Sapa sè ta' tao? Ghânèkanna ghulâ sè kala ka Kè Lilis. Ghulâ ghi' buru mator, ghulâ. Kan bâdâ ghi' buru Tad Jalil, Tad Jalil sè nyaman sowarana. Karo dâri kapolowân, biyasana sowarana sè man-nyaman dâri kapolowân. Nèka bhunten, bânnè dâri kapolowân, mapah nyaman. Kan berarti jhât pessenan. Dâri ghulâ lè'èr rosak. Ta' temmo karowana, abâr-bâlâbâr. Jadi, nèng ala bâdâna. Lha nèka para rabu, lambâ' gitar tua. Dâ' polè la, ghun atè ghântè sè binè' rowa. Rika Rahim. Ma' lesso. Saterro nèngghu nyanyian lambâ' Aneka Arya Safari. Allah, pagghun Itje Trisnawati. Dâ' polè, dâ' rèng binè'. Adu, bâdâ sowarana nyaman orèng, ta' nyaman. Nama? Ida Laila. Huh, sowarana nyaman. Orèng, ta' patè nyaman, ta' patè anu, ta'. Ini kan iki kan, lambâ' ghi. Elvy Sukaesih. Buh, kèjhâ' calana bur-gulubur, Bapa'. Arafik, sapa anu, ta' ghi, kè? Aduh, ada film apa nih? Berita Terakhir deh, Pak. Allah, jhâ' rèng, TV sè andi' sè disenneng sèttong. Sè nyongngo' bânnya'. Pas sala bânnè bârna, sè bâdâ kecap ro hitam putih. Palèng ghun Ilyas Pikal lambâ'. Mon bilâ toju' sè Ilyas Pikal sanèka, iyâ kèng apa sè tèngghu jhâ' dâlâ ta' peddhâng dhi' orèng. Sanèka lambâ', ma' ta' bânnya' rèng wali, jhâ' ta' patè bâdâ maksiat jhâ' lambâ'. Wiridan mon lo. Apa mon mangkèn TV ta' paju la, yu? Ta' paju, kan? Jârèya la TV-na. Sè kadhâ tèpak gitu. Jhâ' sabhârâng ghânèka bâdâ. Nyèngghun apa empèyan sè tadâ'? Jhâ' bâdâ kabbhi ghânèka. Empèyan mangkèn, masya Allah, mon lambâ' sè terro dhâddhi artis osa majâr, osa nyogo'. Mangkèn sampèyan dhâddhi artis ta' osa nyogo', la live è TikTok. La dhâddhi artis sampèyan. Dullo. Salom. La dhâddhi artis mangkèn, po. Mala pola sampèyan. Oh, mangkèn kor la bhâbhâjheng aghâbây. Bhâbhâjheng aghâbây. Ano, review makanan, macem-macem, ngono. La bânnya' la dhâddhi artis. Ghâmpang mangkèn. Kèng ta' ghellânon-ghellânon. Informasi ghâmpang, komunikasi ghâmpang, kabhâr ghâmpang, maksiat ghâmpang kèya. Bhender? Ngèco' mangkèn ta' osa entar ka roma. Mon lambâ' malèng panèka bâdâ anona, bâdâ jhâjâ mor dâjâ, bâdâ jhâjâ mor lao'. Dhâddhi mon maso' dâri mor lao', dâri mor dâjâ. Sènga' mon rèya jam kosong, arèya mon jam, arèya jam dâ' iyâ, sènga' jhâ' maso'. Lambâ'! Lambâ'! Mon mangkèn ta' osa ngèco' ka roma. Ngetik dâri roma, ngetik dâri roma, hacker, èpatompes rekeningnga orèng. Èpatompes rekeningnga orèng. Bânnya' kèco'an-kèco'an ngapa nèka. Adâ' rè ta' ètemmo, jhâ'. Ngoca'in orèng, ghâmpang mangkèn. Kor la maèn ghârighi'. Jhâ' ètuntut ka polisi, pas ngoca', "Mohon maaf," dâ' iyâ. mohon maaf. Ta' sesuai bân angkona, ro. Allah, nah, nèka kabâdâ'ân mangkèn. Ayo, hati-hati ke depan. Mangkèn nè pong pangajiân, pabânnya' maca sholawat. Kong-langkong mangkèn bâdâ kabhâr ta' patè nyaman, bâdâ gempa, bâdâ gempa, bâdâ gempa, megathrust, can. Torè, sapa salamet, salamet, salamet. Salamet, salamet lagi. Ya, mon gempa sè du malem, ghuru, kèng aghâbây dhibi'. Kan satèya malem Rebbhu. Malem Kemmès, malem Jum'at. Aro gempa lokal, wa. Gempa lokal, èngghi. Saka'dinto pamator. Malar moghâ rajâ manfaat, malar moghâ rajâ barokah. Untuk selanjutnya, ceramah agama yang akan disampaikan oleh undangan istimewa kita, Kiai Muhammad Khalil Yasin, M.Pd.I., Magister Pendidikan Islam, pengasuh Pondok Pesantren, apa lagi? Hah? Darul Alif, Durjan Kokop, Bangkalan. Kepada beliau kami persilahkan. Dari saya, manakala banyak kekurangan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mè' odi' kabbhi pan ka panjhennengngan. Andi' Khalil Yasin ta' odi'. Ghun dhi' ghulâ sè odi'. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa langsung molè pan ghulâ sè apidato. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Tako' capo' tadâ' sakalè, yâ. Pola torè amèkan jhughân ajunan kèla. Ta' langkong sapora, yâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Shadaqallahul azim. Ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru padâ ajunan sè kasempadhân mangkèn hadir secara khusus Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Alwi Al-Baiti, Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Abdullah Al-Khairid, bân sadhâjâ jajaran para habaib, sanget bhâdhân kaulâ ta'zimi, sanget bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Jhughân ghuru bhâdhân kaulâ, ghuru ajunan, sè molja Hadratus Syekh Hadratal Mukarram Kiai Haji Musleh Adnan, pengasuh Pondok Pesantren Nahdlatut Ta'limiyah. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ sanget ngagungngaghi, wa matta'anallahu bituli hayatihi bisihhatin wa afiyah, wa nafa'ana bi'ulumihi wa bibarakatihi fid darain. Ajunan jhughân Kiai Junaidi bân sadhâjâ para ghuru nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong. tokoh masyarakat, pemangku dhisa beserta aparatur dhisaèpon, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, Jamsil yang juga ikut hadir, tor jhughân Jam'iyah Sholawat Nurul Yakin, bân sadhâjâ simpatisan sadhâjâ muhibbin tanpa terkecuali. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn bi' Allah ètakdir tapangghi apolong dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan alako to'at. Samoghâ'â bânnè coma apolong è Bellu Ares, tapè sampè' ka akhèrat pagghun apolong kalabân para ghuru, para kèyaè, dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Akadhiyâ apolonga sa'at mangkèn, aslina manabi dân kaulâ foto pas èpajâjâr sareng ghuru kaulâ Kè Musleh Adnan, pas èparèngè bâca'an duet spesial. Nèka ta' cocok, Kè, karna bânnè rival. Bânnè rival. Dân kaulâ nèka è bâbâ, Kè Musleh nèka è attas. Secara posisi èngghi, secara derajat èngghi, secara ilmu èngghi, kèng mon roma mennangan kaulâ, kaulâ romana sè è attas. Èngghi, karna kaulâ è attas ghunong. Mennang dân kaulâ mon roma è attasan kaulâ. Keturunan ka bhuju' termasuk ghi' semma'an kaulâ. Dân kaulâ nèka dhi Bhuju' Sohè. Bhuju' Sohè nèka pottrana Kè Muzakki Bhuju' Takolong. Dhi Bhuju' Sohè nèka dân kaulâ nèng Dutoron. Nèng Dutoron. Dhâddhi Kè Muzakki ngaghungè pottra Kè Sohè. Kè Sohè ka dân kaulâ nèka nèng Dutoron. Toron sakalèyan ka sabâ, toron polè pas ka roma dân kaulâ. Pola kasokan ghubâr kadhingin, ta' ponapa, ghi, bhunten. Bhunten, ta' ponapa, pola istirahat, pola. Aman nèka, ghi? Èngghi lè empèyan sè kaduwâ marèna. Bâdâ carètana kalèbun èkoroyok kèyaè torè kanto. La ghulâ mor-kemor pegghel-pegghellâ. Ghi' kala kalè bi' kalèbunna ghulâ. Ghulâ bâdâ maurip nèka kaonjhângan dâ' ka daerah Banyuates ghi' na. Dhâddhi ka tèmor ghulâ marèksanè, "Yâ, mbâ' kamma?" "Iyâ, pom." Ghulâ sè buru dhi bârâ' haram ebban tèghâ bunter èngghi. Dâpa' ka pom nèka bânnya' orèng, ghulâ atanya, ternyata bânnè ngambâ' ghulâ ngèssèna bensin antri. Dhâddhi manabi sapora, manabi èpapolong kadhi ka'dinto, dân ghulâ bâghellâ' kèr-pèkkèran, bânnè rival, bânnè sajajar. Èngghi bânnè. Karna dân ghulâ dâri segala hal ajhâr dâ' ka beliau. Apidato dân ghulâ ajhâr sampè' samangkèn ajhâr dâ' ka beliau. Sering mengutip sè èdhâbuwâghi beliau. Beliau abâdhi pondhuk, ghulâ ngoddi abâdhi pondhuk. Santrèna beliau ègratisaghi, dhi' ghulâ ègratisaghi. Jhâ' nèng 90. Mon sampè' 2.300, mofaroko dân ghulâ. Dhâddhi ghulâ makmum dâ' ka beliau, cara pidato dân ghulâ ajhâr, metodena dân ghulâ ajhâr dâ' ka beliau, adhânte' dhâbuna beliau, aghâbây pondhuk ajhâr dâ' ka beliau, magratis nèndhâ dâ' ka beliau. Mangkèn sè èdhânte' bilâ sè arajiyâ polè, ghulâ la aghâr kèya. Sè èdhânte' dhâddhi ka'dinto sè ghi' ta' anu kèya ghi'. Pas ajunan ampon nèka ampon ngaghungè dhâlem è Bondowoso, ca'èpon lastarè ngobângè. Dhâddhi mon dhâlemma dhâddhi karè èssèna dhâggi' nèka. Mè' èbocorraghi, YouTube nyaè onèng deh. Ta' langkong sensor. Tit. Dhâddhi ghulâ bâghellâ', guys. Ta' langkong YouTuber sè ngajhâk liput. Ta' langkong, Kèyaè. Tabâlâcar. Èngghi, dhâddhi ghulâ sè mennang karo sèttong, karo roma polana tènggiyân ghulâ attas ghunong. Pas ghellâ' jhâlânna tol-bintol, ca'èpon. Lerres, kèng dân ghulâ asokkor. Jhâlân dân ghulâ nèka rosak. Karna jhâlân rosak nèka bâdâ faèda, sè faèda nèka tadâ' è jhâlân nyaman. Tadâ' è jhâlânna ajunan. Nomer sèttong, jhâlân rosak, jhâlân bâto kadhi kacompo' nè ajunan sè toman onèng. Orèng sè lèbât è jhâlân rosak nèka ahli dzikir. Allah, Allah, sè nèka dzikir. Dhâddhi ahli dzikir. Sementara sè jhâlân nyaman bisa saja asarèn. Tapè bânnè ajunan. Apa ta? Baik nèng bâlâdhâ remma kaulâ. Ta' bisa èpapalèman ka adâ' kèyaè. Pola korsè pakalao'an, Pak, bânnè. Nah, kapan atokara kaulâ bân ajunan bhunga atè kowe. Kapan la mamanas, kotta apa? Bhunga atè. Berarti sukses sè èyaddu kaulâ bân ajunan. Dhâddhi sè dâ'-adâ'ân ghellâ' duwèt spesial, lagghu' nèka judhulla duwèt maot, kèyaè èngghi. Dhâddhi kalèbun sè nangghâ' kèyaè sè matè, dâ' iyâ pola. Ta' langkong, Pa', kalèbun pamolè kadâ' nèka. Ampon, ngèrèng. Bhunten, jhâ' sabisân lemmer èbâghi nèka. Jhâ' sakèng ta' èbâghi, jhâ' ghuliyân bâdâ parlo marèna èngghi. Ngèrèng, Pa', bhunten. Nah, parèngè nyanyian. Torè. La, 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 la. Yella. Mer sèttong jhâlân rosak kacompo' nèka faidana ahli dzikir. Sè ta' èkaandi' nèka è jhâlân-jhâlân nyaman. Sè nomer duwâ', èkarukun lakè binè. Oke. Dan kaulâ mèreng dhâbuna ghuru kaulâ Kè Musleh Adnan, ca'èpon beliau, mon terro onènga status rèng lakè bân binè' tèngghu ketika aghuncenga sapèdaan. Dhâbuna beliau, mon sè binè' nyèkla, pas asanappel ka adâ', pas cangkem èpatoro' ka bâu, car-pacaran. Èngghi onèng dhi beliau, karena beliau pengalaman, pengalaman. Maksudnya bânnè pengalaman apa? Maksudnya napa? Toman onèng sè nèka tè, bânnè pas pengalaman nèka. Mon pengalaman bahasana pacè' paddhângnga enga' sèng. Kèng mon bâdâ orèng binè' aghuncenga sapèda toju' binè'an pas nalpet ka adâ' pas sanappel ka budi, akabin lè 2 bulân ca'èpon. Ca'èpon beliau. Kèng mon sè binè' toju' pas majâu ka budi, pas negghu' ka bessè dhi' èrèngnga, andi' ana' duwâ' ca'èpon. Enten kèng la duwâ'. La ka'dinto kaidah ka'dinto ta' berlaku è compo' dân kaulâ, ghi. Napa-napa polè sè andi' ana' duwâ' è compo', andi' ana' pètto' asanappel, ghi. Karna jhâlânna rosak, dhâddhi mon ta' asanappel labu ghâggâr. Makè marè atokar mon compo' pagghun nalbet ka lakèna, ghi. Nèka faèdah jhâlân rosak sè nomer duwâ', sè ta' èkaandi' è Mekkasân tapè bâdâ è Bhângkalan. Mangkana kaulâ nyo'on, mandhâr kalèbunna mon èaspala ta' ghellem. È ka'dissa' è Bhângkalan nèka. Nèka tako' cangkolang mon bâdâ ajunan, ghi. Sè ajunan ghubâr kaulâ tèngghu hasèlla lagghu' èngghi. Mon sara'an kèrèmè bâlâdhi dhi' Mekkasân la sanèka. Sè nomer tello', jhâlân rosak padâ bân compo' nèka sampè' mangkèn tadâ' kasus tabra'an. Tadâ', dâri jhâlân lowar ka compo' kassa' molaè taon 90, molaè lambâ' dân kaulâ ghi' kènè', sampè' mangkèn dân kaulâ pagghun kènè'. Jhâ' sanèka, Bu. Ca'èpon ghellâ' dhâbuna kèya jhâ' nilai lowar. Bhungka nèka mon kènè'. Bânnè samangka, samangka maksodda, samangka, kondur. Nèka kan bhungkana kènè' kabbhi èngghi. Bâdâ tor kadhâng bhungkana bâk rajâ, tapè buwâna kènè' pèttong bân rèya. Sèra sè maksod sampèyan nèka? Bahaya. Ta' langkong sapa andi' binè konè'è ka' nèka, ka'. Tadâ' tabra'an è compo' nèka, adâ' tabra'an sama sekali. Adâ' tabra'an. Mè' Abâng ghi' tabra'an nèka pastè alasanna ngebbhut. Kèng kapan terjadi tabra'an bi' orèng pas èkabâlâ lan-jhâlânna berrit. Mon kanto lakar berrit neng kèng teng-ateng, malem Jum'at bân orèng nangès. Bânnè berrit, kèng ngebbhut. Mon abahas berrit, haram ta' kèra bâdâ juberrit bân jhâlân sè maso' ka compo'. Bâdâ tabra'an, mè' nabra'a orèng jhâ' ajhâlân kadhibi' malarat. Ka faèdah sè nomer tello'. Sè nomer empa' nèka sè cè' ontongnga è compo' nèka. Mon bâdâ rèng binè' è compo' nèka ngandung, pas 9 bulân bherteng terro rembi'â, pas ènyarèaghi mobil ghibâ kalowar, ta' dâpa' ka bidanna rembi' è tengnga jhâlân. Mè' ta' rembi'â jhâ' dâri roma la dâ' iyâ kaadâ' jhuwâ. Dhâddhi dâri bherteng langsung bukka' 10, yâ èngghi dâpa' kalowar. Ampon ghi, tako' anu ghi. Hah? Ma' nyerrang malolo, mon ghellâ' mè' ta' èlang-lang. Jhâ' dâ' iyâ, sampèyan panemmo sè potèyan pas cellengngana bâdâ iyâ. Sè anga' sè celleng rèya, Bu. Mon ghellâ' kèyaè kangko' anu ta'. Pon puas, Pak, Bun? Wah, bhunga ghulâ kapan marè èyaddu. Pon, sakejjhâ' ta' langkong nerrossaghina dhâbu, ta' langkong sapora, Kèyaè, sapora. Kèng nèkana hajhât ka'dinto. Èngghi ngartè maksodda kan, lè papolong nè ngartè èngghi, mangkana èro'-toro'aghi meskipun cangkolang, ta' langkong. Bapak Ibu hadirin, ghellâ' ampon èsampayaghi sareng ghuru kaulâ ajunan terkait masalah atè. Èngghi? Bahwa atè ka'dinto sesuatu yang tanpa batas. Sè zahir nèka bâdâ bâtessa, sè è dâlem ka'dinto tadâ' bâtessa. Bahkan, Allah ka'dinto ta' duka dâ' ka makhluk, akadhiyâ Allah duka ghârâ-ghârâ lakona atè nèka. Ketika manossa ka'dinto berkaitan kalabân bhâdhân, masalah zahir, nèka bhunten. Kalau ada pelanggaran secara zahir, nèka okomanna palèng zahir jhughân. Èngghi. "Waqtuluhum haitsu tsaqiftumuhum wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum, wal fitnatu asyaddu minal qatl." Lah, ada ulama yang mengharuskan, loh. Aslinya kalau Asim Hafs itu minal qat, lamnya dibaca tapi tanpa bersuara. Ngghi, tanpa bersuara. Tapi neng nèka tok, mon neng ayat laèn, ta' kèngèng, pas bacaan ta' asuara nèka ta' kèngèng. Bâdâ tor kadhâng hataman, pas karo èkatella' kabbhi ngettok. Bâdâ. Nèka mon pas sampè' ngajhi sanèka nè sala ta' ollè ghânjhârân, mon parlo. Arapa mè' dâ' iyâ, Kak, iyâ? Mè' nga' rèng-rembi' serrong. Ya, apa nèka ngoca' kok wis? ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. Pelanggaran-pelanggaran yang bersifat zahir, nèka bi' Allah èpakon bâles kalabân zahir jhughân. Ta' abhâjâng. Orèng ta' abhâjâng nèka, hadirin, ka'dinto bhunten, ta' kafir. Ketika dia tidak sholat, tapi bil i'tiqad, atè nèka pagghun andi' keyakinan jhâ' bhâjâng nèka wajib. Mè' ta' abhâjâng, sengka. Nèka ten ta' kafir, tapè fasik. Kèng mon lakona atè, ma' ta' abhâjâng, Ka'? Ya apa, Cong, jhâ' abhâjâng ta' ollè sapè. Nèka kan tahqir nyamana ngèdhingngaghi. Nèka langsung kafir. La yakfuru bitarkil ibadah, walakin yakfuru bitarkil hurmah. Orèng nèka ta' kafir kalabân adhinggâl ibadah, tapè ma'a i'tiqadi wujubihi. Kèng mon sè ta' ibadah nèka andi' keyakinan ta' wajib, kafir nèka ketika perkara qot'i dâri Qur'an otabâ dâri hadis. Jelas, ghi? Dhâddhi, mon urusan dhahir ta' abhâjâng, bhunten ta' kafir. Orèng ta' abhâjâng dhuhur, sengka, ta' kafir. Dântè' pola èjhâma' ka asar. Asar ta' abhâjâng, ta' kafir. Kèng mon maso' maghrib ka'dinto pagghun ta' abhâjâng, èsoro kodho' ta' èkodho', kafir, ta' kafir. Kèng togel lè'èrra. Kèng ta' kafir. Dhâddhi urusanna coma sanèka, urusan togel, èhad, ètokol. Tapi coba ketika kalakona atè. Èpakon dhâbuna Allah, "Man lam yardha bi qadha'i, wa lam yashkur 'alan na'ma'i, wa lam yasbir 'ala bala'i, falyakhruj min baini ardi wa sama'i, wal yatlub lahu rabban siwa'i." Kèng sapa orèng ta' ridho ka tang kodor, ka tang kodar, ka takdir Allah ta' ridho, ta' asokkor ka nè'matta Allah, bân ta' sabbhâr ketika èberri' musibah, bânnè nèka bânnè coma urusan èhad, bânnè urusan ètokol, bânnè urusan èbelli, tapè langsung èpakon kalowar dâri langngè' bân bhumèna Allah, bân èpakon nyarè pangèran salaènna Allah. Ka' kemma, pas. Jelas, jelas, sih. Nèka urusan atè. Apa-napa, hadirin, mè' saka'dinto? Sè partama, tello' sè molè la. Lo, Bapa'. Jhâ' lakar sanèka, ghulâ nè pangajiân è ma' lakar sanèka, dhâng-ngodâna molè kabbhi karè mor-mor 60, 80, terros pagghun lebur ka ghulâ èngghi. Oke. Ghulâ sakalèyan toman ju'-toju' è Bhângkalan, pas bâdâ mènta foto. Ah, dâteng pora la. Pora la. Ghulâ bân malem nèko sampèyan. Pora la. Nè'-kènè'. Mon ka sampèyan ta' kèra kènèng bâlât ghulâ. Cong-ocong. Mon ka kata. Apa napa? Coba perhatikan. Orèng sè lo' ridho dâ' ka takdir Allah, dâ' katantowanna Allah. Nèka lakona atè, hadirin, lakona atè. Pasèra sè ta' ridho kalabân katantowanna Allah, bânnè coma urusan had, bânnè coma urusan togel, èpakon kalowar dâri bhumè nè. Apa napa? Karena katantowanna Allah nèka pastè bhâghus. Kaulâ carèta'aghi, carèta'aghi. Pon, jangan ke mana-mana, karena saya juga tidak akan ke mana-mana. Ah, èngghi. Sala tingkè, jhâ' la mantan binè', pas ètengalè mantan lakè'. Dâri sanèka, Pak. Ih, sebel deh. Bahwa takdir Allah nèka tadâ' sè jhubâ', meskipun zahirra nèka jhubâ' dâ' kaulâ ajunan. Mangkana, "Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun." Allah yang tahu, sampèyan tidak tahu. Makanya jangan sok. Pon, dân kaulâ carèta. Dân kaulâ mondhuk nèka taon 98. Dân kaulâ èpondhuk taon 2004, dân kaulâ ka'dinto pas ngobângana kètab, Yai. Ngobângana kètab, dân kaulâ ngobângana seragam, ngènjhâm sepèda. Sepèda ènjhâman lè nyewa, pas tatabrak dân kaulâ. Sara. Bânnè orèng sè nabrak, kaulâ sè nabrak, kèng kaulâ sè sara. Termasuk senjata makan nyonya nèka, ghi. Mon tuan kan nèka. Sènga' akemmè kakè, yu. Kaulâ tatabrak korang lebbi dân kaulâ patah tolang nèka lèma'. Kèng sè palèng sanè ka bâgiyân kanto, bâgiyân sapa ngoca' kecopo kè, sapa? Kecopo. Èngghi bâgiyân kecopo, jhâ', Pak, sampèyan, Pak. Kecopo kè, kok ghi pon. Allah. Otabâ sanèka, kecopo, Tat. Sanèka, ghi. Iyâ. Oh, pang-pentong bânnè ngakowa sakalè kakè. Ta' bettang kok, Bu. Èngghi kecopo, kecopo. Tat, ghi. Èngghi kecopo. Kè, ghi. Èngghi, oh. Pon, pon. Èngghi kacopo. Sè palèng sara kacopo dân kaulâ. Sehingga dân kaulâ ka'dinto, hadirin, 7 bulân ta' bisa jâgâ sama sakalè. 7 bulân, yâ. Bân salama 2 taon dân kaulâ nèka dâlem kabâdâ'ân adhungketan duwâ'. Palèman dân kaulâ. Dân kaulâ ketika sakè' nèka sè èpèkkèr, "Ya Allah, ma' teppa' ka kaulâ sè tabra'an, mè' ta' teppa' ka tatangghâ saos." Dhâddhi dân kaulâ nèka, "Kenapa harus saya? Kenapa kok saya? Kenapa tidak yang lain? Kan orèng bânnya', kan. Ma' bisa cè' teppa'na ka kaulâ." Ca'èpon dhu ketthok nèka santrè. Èngghi. Nah, pamarè carètana pas molè, rong-bhâreng. Anapa ma' dân kaulâ sè tabra'an nèka? Ma' teppa' ka dân kaulâ, jhâ' rèng dân kaulâ eppa' bân embu' apèsa. Eppa' dân kaulâ nèka, pas berangkat polè dâ' ka Pontianak, rèng seppo binè' dân kaulâ akaluwarga ngèrèng kaluwargana. Dân kaulâ pas bâ' pondhuk, iyâ, pas ta' lè-molè. Molè adâmma sè adâ' apa-apa. Roma ta' andi'. Mangkana kaulâ pas èco-koco bi' rèng Bhângkalan. Holil rè termasuk kè' tabu', kè' cèthak tambâna mènnya' potè. Noro' bapa' ngèdina mangkat, noro' embu'u ngalakè polè, ko. Nèka cè' co-kocona rèng Bhângkalan. Kaulâ co-koco bâkto nèka. Polana kaulâ tadâ' orèng. Dhâddhi kondisi nga' nèka dân kaulâ, mè' dân kaulâ, ya Allah, mè' dân kaulâ sè tatabra'. Mè' pas, maksodda pas èlong papolong, cangkrèna'an, cangkrèna'an. Mè' ta' teppa' ka orèng laèn. Akhèrra dân kaulâ setelah 2 taon bârâs, dân kaulâ pas adhungketan, pakè dhungket tanang, dâri dhungket duwâ', dhungket bâli dân kaulâ ka pondhuk. Dân kaulâ nèka rencana ta' abâliyâ. Kèng bâdâ orèng sèttong nyandhâ', bâdâ tatangghâ nyandhâ' ka compo'. Nèka bi' ghulâ sè èkènga'è dhâbuna, nyamana Ka' Rohadin. Nèka nyandhâ' ka compo', akhèrra orèng akandhâ dâ' remma, ya Holil, bâ' abâliyâ polè ka pondhugghâ. Pas sè anyama Tè Rohadin pas ajâwâb sanèka. Ya, pokok sapa sè pagghun mondhuk, ya sè alim. Sanèka dhâbuna, nèka pas èkènga'è bi' dân ghulâ. Adhu, dinah ko' jhâ' ghi' ta' tao pa-apa. Karna dân ghulâ ka'dinto ketika mondhuk nèka lo' ngajhi sebelum tabrak nèka, lakar ta' patè ngajhi, mancèng. Mangkana ghulâ ka jhuko' songay nèka apal, sambudur, dellek, kontera, mojair. Ngapal kabbhi, jhâ' lakar mancèng dân ghulâ. Èkabâlâ kabbhi mangkèn, Kèyaè, Kèyaè. Dhâddhi ghulâ ghu' mon co-ngoco alè bânnya' manjunan, Kèyaè. Kadhung-kadhung paghi' jhâdhâ' mes-mes ghu. Ghulâ abâli ka pondhuk nèka, pas adhungkeddhân, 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 dâpa' ka pondhuk taon 2006, kèra-kèra ka'dinto, Yai. Pondhuk tempona renovasi total. Pondhuk laju èbungkar sadhâjâ, pas abângon tingkat tello', tello' lokal, tingkat tello', berarti sangang lokal. Sehingga santrè nèka sèyang malem alako ngeccor, alako ngangko' semmèn, ngangko' bâto, molè kabâ' sadhâjâ. Santrè nèka dijadwal, mon ta' alako ètindak. Sadhâjâ santrè wajib alako. Bâkto nèka ngajhi, coma ngajhi saarè samalem napa sakalèyan, karna kejar tayang, kejar pondhuk, alako kabbhi. Sadhâjâ santrè èpakon alako, sadhâjâ santrè èpakon ngangko' bâto, ngangko' semmèn, mèlès kabâ' sèyang malem ajadwal. Kèng dân ghulâ ketika nolongna alako bi' kèyaè èdhukanè. "Lil, ella, ella, kakè sè alako. Dinah sè laèn, sè laèn. Holil jhâ' palako, kana', Holil jhâ' palako." Ghulâ nèka, pas bâkto nèka sadar ka takdir Allah, lambâ' sè èpatatabrak ghulâ, pas, "Alhamdulillah, ontongnga tatabrak ghulâ, Pangèran." Èngghi, yâ, saka'dinto dhâddhi. Dhâddhi sè laèn kabbhi èpalako kabbhi, tong-sèttongnga santrè sè ta' alako, bân mon alako èghighiri dân ghulâ. Dhâddhi paistimewa. Mangkana ketika idza ittasa'a dhaqqa, idza dhaqqa ittasa'a. Dhâddhi ketika èpasèhat, ya èpaberrâ', kèng ketika èpata' sèhat, èpadhâmmang bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi bânnè coma èberri' malarat, tapè sennengnga bi' Allah ètoro'aghi sakalè. Lambâ' dân ghulâ ka'dinto manglo ka Pangèran ka takdir. "Ya Allah, ma' dân ghulâ, ma' dân ghulâ." Kèng ketika ghi' bâkto ka'dinto saos, ta' osa sampè' samangkèn dân ghulâ. "Alhamdulillah, ontongnga tatabrak ghulâ, ya Allah." Èngghi kan pas ta' alako bâkto nèka, Bu. Mangkana ca'èpon ulama, "Lau alimta ma aradallahu bika, labakaita bisu'i dzannika billah." Jhâ' sakènga sampèyan nèka onèng ka maksodda Allah dâ' sadhâjâ takdirra panjhennengngan, sè ca'na sampèyan ta' saè, sampèyan bhâkal nangès karna sampèyan ampon jhubâ' parsangkaan dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Yusuf ka'dinto èbuwâng ka somor, èèna'aghi, Tapè ghârâ-ghârâ èbuwâng ka somor, ètemmo bi' padhâghâng, pas èjhuwâl ka rajâ, panabit dhâddhi rajâ. Jhâ' sakèng ta' èbuwâng ka somor, ta' kèra ètemmo bi' padhâghâng. Jhâ' sakèng ta' ètemmo padhâghâng, ta' kèra èjhuwâl ka rajâ. Jhâ' sakèng ta' èjhuwâl ka rajâ, ta' kèra dhâddhi rajâ Nabbhi Yusuf. Sehingga terkadang jhubâ' nèka lân-jhâlân bi' Allah èpabhâghussa. Sehingga kalabân proses jhubâ' nèka kaulâ bân ajunan èuji dhimèn, ketika sabbhâr maka derajat sè tèngghi bi' Allah bhâkal èparèngaghi dâ' kaulâ ajunan. Jelas? Ah, la marè ta' alako. Kaulâ la ontong sèttong, alhamdulillah, ghârâ-ghârâ tatabbâr kaulâ ta' alako. Kaulâ pas mèkkèr, "La, budiyân pan molè ka roma pas alakowan apa kaulâ nè?" Bâkal èngghi. Alandu'a kaulâ ta' bisa. Mon sèyang. Yâ ta' bisa, Bu, pagghun. Waduh. Èngghi sèyang ta' bisa, malem ta' bisa. Kaulâ jhâ' sèyang bhâi ta' bisa, pas alandu' sèng malem, ah. Oh, la torot, ka. Ajhuwâlna sè tèng-natèngnga kaulâ ta' bisa. Hadirin, ghârâ-ghârâ kondisi dân kaulâ ketika dinto, saamponna ambu mondhuk, yâ, ca-kanca dân kaulâ kabbhi bâdâ sè èkala' derrep, ngala' derrep alandu', lako bângonan. Dân kaulâ, pas enten, bi' tatangghâ, pas èonjhâng laèn, pas èonjhâng dhâddhi MC. Èonjhâng dhâddhi sambutan. Apa napa? Karna dân kaulâ ta' terjun ka lako sè laèn, dhâddhi sè ngonjhâng kaulâ dâ'-adâ' kèng ta' tèghâ polana dân kaulâ ta' andi' kalakowan polè. Sempat dân kaulâ jhuwâl lèlè, tapè kaulâ ambu. Polana bi' orèng pas ènyamaè Holil Lèlè kaulâ. Pan mènta nomer HP pas ènyamaè Holil Lèlè, Holil anu bâdâ Holil, pas kaulâ Holil Lèlè kè. Ambu kaulâ. Èngghi. Kè anu lambâ', Bu. Ongghuwân. Bâkto nèka dân kaulâ sè pas rèng binè' ca'na kaulâ sè pas ennem nolak kabbhi. Kapan abit pas dâteng polè kapan samangkèn? Èkoca' bi' kaulâ, "Sumpah dan janji-janji hanyalah di bibirmu, sungguh tiada kusangka luntur bagai gincumu. Bila bunuh." Lanjut. जन्म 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 ही तो प्यार सोता है, कसम कसम। Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi ternyata kaulâ bân ajunan, mon aromasa takdir Allah nèka jhubâ' dâ' kaulâ ajunan, aslina bânnè takdir nèka sè jhubâ', kèng kaulâ bân ajunan ta' ngartè dâ' karebbhâ Allah sè ètakdirraghi dâ' kaulâ ajunan. Ghârâ-ghârâ dân kaulâ kabâdâ'ân nga' nèka dân kaulâ, pas èonjhâng dhâddhi MC, polana ta' bisa alako laèn, ta' tèghâ tatangghâ. Pas èonjhâng dhâddhi sambutan, panabit pas penceramah ta' hadir, pas kaulâ pakon ngèssè kèyaè. Akhèr kaulâ pas adu'a, "Dâr ta' dâtengnga penceramana, ya Allah." Dhâddhi dhimèn nèka mon bâdâ penceramah ta' hadir, senneng kaulâ kèyaè. Pastè kaulâ sè ceramah, kan rajâ'ân kèyaè èngghi. Mangkana kaulâ bân ajunan malarat, jhâ' ènḍer anilai malarat dhimèn, karna bisa saja malarat nèka coma kolè' dâri bhâghus sè bâdâ è dâlem. Bisa saja mè' teppa' karambutan nèka è lowar alu-bulu, tapè è dâlem tadâ' buluna. Rambutan è dimma è dâlem sè bâdâ buluna, Bu? Iyâ, iyâ bâdâ kedungdung è lowar alos, tapè è dâlem alu-bulu. Dhâddhi ta' èpang. Bâdâ orèng tor kadhâng èpaghâmpang bi' Allah, jhâ' ton-ghetton. Belum tentu nèka bi' Allah kèng èkarebbhâghina dhâddhi orèng saè, belum tentu. فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء. Tor kadhâng bi' Allah nèka, orèng-orèng sè loppa, orèng-orèng sè ta' endâ' ka aghâma, فتحنا عليهم أبواب كل شيء, èbukka' kabbhi, rejhekkèna lancar, lakona mapan, romana rajâ, mobilla rajâ, geddhungnga rajâ, tokona rajâ, binèna. Pokoknya gua binè drum, pimpin. حتى Hatta idza farihu bima utu akhadznahum baghtah. Akhadznahum baghtatan fa idza hum mublisun. Èpabhunga, èbâghi, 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 èbâghi. Ketika sajân loppa ka Allah, jân jhâu, jân nyèmpang dâri syariat. Fa akhadznahum baghtah, bi' Allah èadhâb sakalè ngadâ', hadirin. Akadhi Fir'aun, dâ' remma Fir'aun, èpamennang, èpamennang. Bahkan èpaghâmpang Nabi Musa sè èpata' mangghi jhâlân. Ketika Nabi Musa bisa lèbât è tasè', mella aèng tasè', Fir'aun cè' ghâmpangnga pas noro' bunte', cè' ta' noro' andi' aghâbây jhâlân, ta' noro' alako, pas noro' lèbât. Dâ' remma akhèrra, "Jawazna bi bani Isra'ilal bahra fa atba'ahum Fir'aunu wa junuduhu baghyan wa 'adwa, hatta idza adrakahul gharaq, qala amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Isra'il wa ana minal muslimin." Noro' bunte', ta' noro' alako. Noro' lèbât, ngala' nyaman, ghâmpang lakar. Tapè sampon dâpa' ka tengnga, Nabi Musa sè salamet, justru Fir'aun sè takellem, hadirin. Fir'aun sè matè. Ketika matè, peddhâng naraka, wah, "Kaulâ tobat, kaulâ Islam, kaulâ Islam." Nabi Musa ta' ajâwâb. Sè ajâwâb Allah, "Al-ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin." Mè' satèya, Kè, bâri' dâ' emma. "Al-yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah." Akhèrra, èjhânjhi bi' Allah, "Kakè jiyâ bi' engko' ta' èpaancora bâdânna sampè' bilâ'â, ma'lè dhâddhi tandhâ, dhâddhi buktè bahwa orèng nèka makè bhâghus sakèng mon bâktona ampon lambat ta' ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala." Pramèla ka'dinto pon ghi' bâdâ kasempatan kaulâ bân ajunan. Makana, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Torè, jâgâ atè kaulâ bân ajunan, tadâ' sè jhubâ' dâri Allah sadhâjâ nèka. Saè sadhâjâ bhâghus, èngghi? Ketika ètakdir sè ca'na ajunan ta' cocok, pastè bâdâ maksod bhâghus kèng kaulâ ajunan ta' onèng. Nèka buktèna tamaso' dân kaulâ dhibi'. Dân kaulâ mangkèn asokkor lambâ' toman èpacelakaan akhèrra. Dân kaulâ nèka, pas ta' alako berrâ', justru bi' tatangghâ kènè' sarapa. Sampè' dâpa' ka Ambun, ka Bulu Aris mangkèn. Sadhâjâ ka'dinto berkaitan kalabân kasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Boh, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Ya ngonjhâng polè. Kèng malarat sè apolonga duwâ', Dè'. Thank you, Kè. Makè apolonga sèttong ghubâr, sèttong ta' ghubâr. Mangkèn padâ ta' ghubâr, insyaallah padâ macet dhâggi' molèna, Kè. Mobil kan bânnya', Kè. Bâdâ jhâlân laèn, Kè. Bâdâ kèng jhân jhâu. Oh, èngghi. Oh, èngghi. Èngghi, saka'dinto. Demikian sè bisa èpadâpa'. Ghulâ, Bu', marè lesso rè, Bu'. Bâdâ lessona ka'dinto ghellâ' pagi dâri Talango. Pas ngallè ka Bukè', ngallè ka Mekkasân, pas ka kanto. Dân ghulâ ghellâ' pagi è Bhângkalan. Bâkto dhuhur dân ghulâ dâ' ka Talango. Dâri Talango dân ghulâ ngallè ka Nyowates, pas ka kanto. Marè dâri kanto, ghi' ngallèya ka Paragâ'ân. Mandhâr bâdâ manfaatta sè èpadâpa' sanaossa sampèyan ghâjâ. Amin. Bân ta' langkong, Kè, kacangkolangan nyo'on sapora'aghi. Samoghâ dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân padâ bhâjrâ. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila ada sumur di ladang, boleh kita menumpang mandi. Bila di Bulu Aris ada janda pirang, saya mau menikah lagi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.